Is it recording? Ah, schon. Schon. Back at it again. Velkommen i Lounge Underwear Hall nummer 2. Det er sagt Valentine's Edition. Mhm. Og eins og sjá, pokarnir eru þessi. Já, þeir eru þessi. Er það ekki voru kvik sést? Jú, en þeir, það var eitthvað spes, því að þetta eru vanalega pokarnir sem ég fæ alltaf. Já, það. Mm-hmm. Ja, ok. En já, við ætlum að sýna ykkur bara hvað við fengum og bara ætla strax að minna á að ég með alltaf að kóða sem það Sunneva 10 sem að gefur ykkur 10% alltaf, þannig mælum við að nota það. Þið, við erum að fá Valentínusar. Já, special Valentine's edition. Það eru komið 2 ný set sem já. Við hefum aldrei prufað, þannig að við erum sjúklega spennta að testa. Það var það. Já. Look at this. Okay, nei, bittu. Við fengum okkur tvær svona alveg eins, ekki? Matching, jú. Það var svo tebóðslega. Ef þetta er ekki tebóðslega, það veit ég líka. Ógríms. Og svona embroidered lounge merki hérna. Sjúklega gott efni í þessu. I love. Við tókum með að báðar í lát. Já. Af því við ætlum að þetta ekstra cozy. Oversized fit. Oversized fit. Passar yfir bumbu eða ekki bumbu. Já. Passar yfir allt. Passar yfir allt. Ég var færið þér? Já. Það ekki? Jú, gerum allt. And we're back. Oh my god, hvað er að segja þér? Það er sko bara mest eitt hep og sliturinn. Við erum ekki að vera í þessu eftir með í þætti. Jú, hvert að grínast. Hvað er að segja þér? Það eru líka síðar á ermunum, mikið mest. Líka, þú veist, við erum í sömu, þú veist, við keftum okkur sömu stær. Já. Og passa alveg aft þótt að einn sem er bumbu og einn ekki. True. Þannig að it's for everyone. It really is. Ándjós. Ok, nei sko, ég var reyna að taka allt úr plastinu þannig að við þurfum myndi heyra í okkur á meðan við vorum á opna allt. Já. Af því að seinast þegar við vorum opnað þá var svo mikið skvaldur við eitthvað. Já. Vá, ég er svo spennt að þetta er svo fallegt, sko. Ég, hver er að byrja? Ég byrja við aldrei þess að henni. Ok. Sko, ekkert eðlilega. Við erum með mjóting. En við erum, já. Ég er með um þinn, þú mynd. Yes. Oh my matching. God. Matching. Ólala. Þetta er svo fallegt. Sjáu blundunar. Þetta er balkoni nema nýtt edition. Mm-hmm. Það er svona lítið detail hérna. Svona skoru detail. Mér finnst það geðvægt kjótt. Já, svona lítið vaff. Já. Ógeðslega oh kjótt. Er það elskan að lita? Andjóks. Er þetta ekki tepað sett líka? En næsti þáttur verður þið bara í þessu. Já. Við erum bara nærföt honum að draka te. Já. Og svo brækur stíl. Oh my god, so cute. Ég man ég var búin að segja seinast að ég tók í medium alltaf the thong. En hérna, ég tók núna í smól í þessu. Mm-hmm. Að því mér finnst medium í bara balkoni típunu verið alltaf stort á mig. Já, þannig ég tók ég medium í balkoni. Já. Því að bara svo sé þægilegt við meðmyndar á svona. Nákvæmlega. En hérna. En vá, sjáðu detailin hérna. Já, ógæslega flott hjá aftana. Það er svona lítið rassa sko. Þetta er svona pínu. Þetta er svona pínu svona þessa hjarta. Já, þetta er ógæslega sætt. Ógæslega sætt. Ég er bara, vá. Valentínu þarf trýt fyrir okkur. Erum við bara að vera sexy á Valentine's eða? Þetta er svona því sammála, manni líður aldrei eins confident eins og þegar maður er í matching nærfitum. Ángreins. Það er bara eitthvað. Þá er maður bara, it's game on. Já, þetta er engin. Já, bara, nema þú veitir að því. Maður er bara, maður er bara, I'm a sexy underwear. Indra the feather, I know better. Mm-hmm. En þetta er já, Valentine's setin. Brand new. Brand new. Til í elskum litum, ekki? Jú, fullt litum. Og við völdum okkur bleikta því að okkur fannst það að vera mest svona valentine-y. Já. Þeirst, rauður er mjög valentines. Já. En ég er bara ekki rauð. Sko, mér finnst það líka pyrir jóla. True. Rauð, þannig að eða alltaf svona valentines aðeins meira bleikt. Það er alltaf sexy, sko. Nei, já, like og þetta er líka tilbúið og... Einmitt. We love pink. We love pink. Fyrir ekki frá mér neinu veldi, sko. Þetta er ekki bara bleikt líka, svona. Veist hvað það heitir? Royal balcony. Þetta er royal. Við elskum royal. Við elskum allt royal. Mm-hmm. En ok, ég var að sýna hvað kom meira við fengum. Já, fyrir ég maður að sýna að það er eitt annað í viðbót valentines. Já, það er ógeislega flott. Og það heitir þarna Icon balcony. Mm-hmm. Og það er svona. Þetta er ógeislega kjút. Þetta er alveg
alveg nýtt snið fyrir mér. Ég hef aldrei prófað þetta. Nei. Og það líka svona rassinn. Mér finnst þetta geðvægt sko. Þessi þrýin ekki rassinn. Já. Þetta eitthvað hot dæmi sko. Þetta eitthvað lítið detail sem að does the job. Ángreins. Og það ég fekk mér grænan. Það líka bara mestu sunnefi litur. Elska grænan. Egrænt sko. Ángreins, sjá þetta fallegt. Ekkert smá. I love. Ég fæ mér eitt svona cute eftir. Já. Eftir smá. Bara eftir að og hýta mig að allt en já, brókin, ég tók ég held að þetta brók smól í þessu já og já, bara sama, alltaf sama ég notið venjulegum brjóstahaldurum bara í þessu í tappum og geðislega flottur litur hann geðveikur sko herri, næsta sem fúkast besta herri, já, það bara, var ekki þetta? Jú næsta sem ég fekk, ég held að þú eigir svona og hérna, kannski erfið það að sýni þetta en þetta eins og sjáuð, ok þetta þú veist basically toppur sem sem brjóstahaldari þetta sko, já, nokkra svona þetta svo sexy og þetta ógeðslega þægilegt ég nefnilega það máli, af því að þú veist það smá spöngið þannig er og spöngirnar í langöndavörunum eru ekki óþægilegar nei, mjög þægilegar nefnilega. Mjög þægilegar, nei það eru sum spöngir sem eru ógeð já, frá öðrum fyrirtækjum já. Já, en þú veist þetta í öllu lands hefur bara alltaf verið bara eins og hún sé pínu mjúk Hún ekkert að skýra allt Nei, en á sama tíma þetta toppur, þá heldur þetta samt að Nákvæmlega Og það the golden detail True Og þetta the bold mesh og Já Ég held ég eigi svona í hvítu og svona grænu, þetta geggjað sko Ógeðislega flott Svart er ógeðislega kjút Ógeðislega kjút og bara svona passar undir allt einhvern veginn Nákvæmlega Og ég ógeðislega spennt að hérna að prufa og svo fækki mér eins og sinna myndi orða brókí stíl elskum en þær eru líka ógæslega kjúti því séu litla dítili þessu hér svo þægilega líka líka sko bara þvílík teyja ég geti bara skotið þessu the game with it you're gonna wear it or floss with it I'm jokes en það sjúklega kjút og ég tók þetta þannig stærðum hann ég get basically notað það núna og eftir já. En þetta er svo teginlegt, þannig að þú getur alltaf að nota góða brók, þú sért óleitt, sko. Já, og góðan brjóstahaldara, sko. Já. True. Ef það góð teyja. True, true. Herri, hvað meira tíma? Ég var að fá mér yfirlega bara eitthvað flott þetta sem ég veit. Já, I love. Þetta er svona t-shirt bra og það detail in the back. Ég á svona í hvítu og þetta eitthvað annað comfy. Þetta svona mjúkt. Sjá lítið. Og þetta ekki svona, ég veist, margir brjóstahaldarar svona þú veist, ljótir undir já, ból, fattar þau? En þessi svona aðlagast get vel. Það eru sum brjóstahaldarar margir ból, það sást er svona já. Ekki næs. Oh my god, og svo hérna, nærbjörsnar. Look at this. Já. Þetta eitthvað annað þægilegt. Þetta sko ekki eðlilega mjúkt. Já. Og eru að tjekka litinn eða? Þetta eitthvað annað kjút sko. Þið lítur hún út og dæf fór. Ég elska hann lit. Kisslei. Kisslei. Á kisslei. Herru, já, þú, hérna, ég fæ mér síðan þetta. En þú mældi með þessu fyrir mig. Já, ég fæ mér stíl. Ég veist það ekki, já. Ég á bara að gleyma þig. Já, já þetta eitthvað annað þegar. Já, bara, þú varst bara að byrta, you need this. Já, ég bara, ég ætla ekki að segja þér neitt hvað þú fá þér, en þetta er það eina sem ég ætla að segja að þú verður að fá þér. Já. Þetta svo þægilegur, þessi toppur, hann svona basically smá þessu crop top en samt svona samt með aðhaldi já já og hann bara, ég nota hann alveg bara sem bæði crop top ég var svona hvíta, en hvernig hann svart en hérna geggir það eitthvað svart líka já þetta svo þægilegt nei, líka bara fyrir þær sem eru my fellow pregnant ladies já þá get ég ímyndað mér hvað þetta cozy bara undir, þú veist eftir þau, you know já, þetta alveg stór hérna brók já, þetta bara cozy þetta alveg brók þetta alveg brók þetta cozy brók þetta ógeðslega þægilegt já elskar en ég þetta. Fárúlega spennt einmitt að nota toppinn af því að ég elska eitthvað sem þægilegt en samt fallegt ég heldur myndi elska þannig sko já, Sunnöfa bara að þú verður að pröfa þetta sett já og ég hef verið klart að elska það mikið að næst í næsta myndbanda var ég að fá mig líka í öðrum lit já, gríms en ég mjög spennt að prófa já I'm very excited I'm very excited herru, þetta var næsta herru, erum við bara matching mestu eða? Byrju, já! Ó, minnumasti
Þetta er nú spennandi. Ég var með þessu hérna. Þú með hennan? Oh my god. Ok, við fengum okkur, við verðum alltaf að vera matching göllum líka, sko. Og já, þetta eru svona bara mjög basic, svona svartar buxur sem eru svona flared. Við elskum búðar flared buxur. Og það er svona lounge detail í reymunum hérna. Og svo topp í stíl. Þetta er basically hið fullkomna. Hvað er svo cute? Cozy set. Þetta er svo cute. Hversu sætt? Þú ert að lúka lítið. Ég ert að lúka pínu lítið en fyrst þetta er bara... Ég er bara alveg sem að passa á okkur sko en... Jó. Við skulum máta þetta fyrir ykkur. Þetta er svo flott. Þú tókst þetta í small eða ekki ofan? Toppurinn minn er í small. Já, ég tók minn í medium og svo tók ég buxurnar í large út á teginni. Ég tók small buxur. Mega kjút. Ég ekki máta þetta. Jú, við þurfum máta þetta. Við þurfum að fara í þetta. Svo eigum við ekki eftir að fara úr þessu. Nei. Ok, gallarnir eru to die for. Ég sko mínum undir peysuna. Svo þægilegir. Are you kidding? Ætli, þetta passa vel fyrir bumbur líka, ha? Oh god! En ég tók þær í large og hérna, þetta passa bara fullkomu. Já, það eru mjög flottar að þess. Thank you. Oh god, little side bumbleyos. En geggjað líka að vera með toppinn í stíl. Já. Ógæslega flott. It's very cute, þetta er líka ógæslega þægilegt. Já, þetta er sko, teginn í þessu er amazing. Já, sittin er mjög góð á mér. Já, hún er smá sitt á mér en það tegir ég svolítið langsinn. En það er samt alltaf hægt að bara láta stytta. Já. Einhver svona. En það var líka bara gott að taka þér larts út teginni, en hún er samt alls ekki stíf. Nei. Bara mjög þægilegt. Ég þrengdi hann að vera svo. Já. Ég elska líka bara detailinn í reymunum. Og toppnum. Já. The lounge. So, Tableauth approves. Approved by Tableauth. Það er svona stippur það. Já, ó, það er svona stippur. Já. Jæja. Sko, veglega sending sem við vorum að fá frá lounge. Og við viljum bara minna alla á að trýta sjálf sig af Valdís og daginn. Og nýta afsláttakóðan sunnefa10 inn á loungeunderwear.com. Þið sjá hann í description. Yes. Og svo sjáast þið bara næsta tepast þætti. Eða aukaefni, hver veit. Eða aukaefni. Og hver veit nefnum við verðum bara í þessum peysum. Oh, já. Gæti bara vel verið. So pretty. Ok, bye. Bye. Gleimnum. Nú held ekki. Þau settu mér. I don't think so. Halló. Hún er bató. Why does the battery in this camera hate us? This fucking camera. It's fucking disgusting. Þetta er því. Þetta er hún að hristast.